Sariulan, songon i dongan sabutuha nami, boru, ibebere, ibebere. Naeng marsisusugan ma hami na maranggi, baen damang ma gondang na hombar tusi. Wah, wah, wah. Torus, torus, iya. Torus ma muse son. Songon i ma marsisusugan hita sude saluhutna. Iya. Tong ma mulak biasa, iya. Woi, mere. Songon on, Bang. Sihum ma muse hita na maranggi sampe sahat tu sanururanna. Songon i ma. Olo. Iya, songon na biasa i. Iya. Ai na marsisusugan hita na maranggi. Hita do sogot, hita do haduan. Iya. Baru songon on do, Abang, muse son. Iya. Oi, ma da. Iya. Songon i ma hita selanjutna. Hup, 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 hoi. Iya. Woi, bere. Iya, songon muse siap ya. Iya, terus iya. Wah, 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 wah. Iya. Iya, emma da. Iya. Ima ai terbagak. Iya. Wah, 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 wah. Emma da. Iya, emma da. Wah, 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 wah. Iya, lanjut ma muse terus, terus, iya, selanjutnya. Wah, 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 wah. Iya, tambah isa. Emma da. Iya, oh, oh, iya. Emma da. Mauliate ma amang pargonsi nami. Jadi ala nga singkop hita marsisusugan, tasiop ma tempat singkop ta, tasiop hita marsisusugan ta, saonari pe pasahat hami ma partingkian on tu amangboru nami. Baen hamu ma tu anak dohot parumaen nami ma, tu parumaen nami on. Baen hamu ma jolo gondang marmeme. Iya, oh, iya. Iya. Iya, las mangihut ma hita sude, mangihut ma hita sude. Na songon i ma parhundul na jolo saluhutna. Las ihut ma hita songon na biasa ma tong. Iya. Songon panortorta i. Iya. Iya, guys. Iya, apa? Iya, hita na marmeme do hita. Iya. Luhut na beta sude. Iya. Ima da. Ima da. Iya. Ima da. Ima da. Ima da. Iya, ho da, iya, paisa nang, paisa. Jadi, anggo sian hita na jadi amangboru nami. Noma amangboru tu, noma mita. Tutu. Mangkuti ma i sian parbagason ni tulang nami naposo apala di ombas on. Jadi marhite i asa ro hami manombanomba hamuna hulahula nami saluhutna. Songon hata ni na matua na mandok, ndang sundat pulung ninna, nang pe so gabe palia. Ndang sundat sombaon angka hulahula niba, nang pe sipatupaon so sadia. Jadi asa rade hamuna, asa borhat hami manombanomba hamuna hulahula nami. Songon i ma. Jadi amang pargonsi. Gabe, gabe amang, gabe. Gondang na hombar tusi. Iya, termasuk angka boru, angka boru. Iya. Pasuda ma sude. Iya. Iya, Paisa, Paisa, iya. Iya, Paisa. Emma da. Iya, Paisa. Iya, ho do, Paisa, Paisa. Iya, emma da. Iya, Paisa, iya. Iya, Paisa, iya. Iya, Paisa, emma da. Woi. Woi, emma da. Di hamuna angka raja ni hulahula nami, tung pe otik so sadia na husambahon hami tu hamuna, ba las ma roha ni badanmuna, las ma tondimuna. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna hulahula nami saluhutna. Boha, raja nami? Hujalo hami ma sitiotio i. Hita, dos ma rohanta, ate angka bapa saluhutna. Jadi songon i ma pargonsi nami. Asa tahe tinahu na tio, pinangku panuhatan. Baen damang ma sitiotio, las padomu ma tu hasahatan. Horas, horas. Iya, masuk sada nai, sada nai. Iya, oke, iya. Topu-topu ma haroro ni hulahulanta. Emma da. Iya, iya, iya. Iya, emma da. Iya. Iya. Horas angka tulang, horas, horas, horas ma ho. Go, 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 go. Iya, iya. Horas ma amangboru. Horas ma tulang, horas. Iya, tajalo ma ro tulang tai, emma da. Woi, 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 ya. Horas ma tulang, horas, horas. Iya, tu son ma tulang, iya. Tamba jo do sasiak do sude, iya. Iya, langsung dur ma muse tulang hita sude. Dur ma angka tulang tuson, iya. Taulus ma sude, iya. Go, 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 go. Iya. Amangboru. Amangboru. Atur langsung ma tanduk i pamasuk ate. Langsung ma tanduk i pamasuk. Jadi songon i ma. Molo angka na mambuat tanduk langsung ma ipasahat da. Mamereng tingki hita. Tu simpul hulahula nami Sianturi. Laos dur ma tulang nami Sianturi. Ihut ma dohot tulang nami Sinaga. Baru mangihut ma dohot tulang nami Sigalingging. Laos dur ma sude hulahula nami. Hulahula nami mula suhut marga Debao. Songon i ma jolo nami mula suhut. Jadi songon i ma angka tulang, angka hulahula, nang songon i tulang nami Sianturi, nang saluhutna ma hulahula nami. Songon i ma panjangkon nami di hamu angka raja ni hulahula. Molo tung pe di pagunaon nami hamu, jangkon hami nang mardongan di bagas ma. Ia raja ni hulahula, songon i ma panjangkon nami di hamu angka raja ni hulahula nami saluhutna. Mauliate ma. Nami Sianturi, hula, saluhutna ma hulahula nami, tulang nami Sigalingging nang songon i tulang Sinaga. Di haroromuna on angka tulang, nunga tung las roha nami, las tondi nami. Di jolo pir na pinasahatmuna tu hami pargellenganmuna marga Naimaho. Asa pir ma inna pongki, balumbalum parsaongonon. Pir ma tondi nami na pinimpushon tondimuna on, angka pargellenganmuna, sai jabu-jabu ma tong dapotan angka pansamotan. Emma tutu. Songon i pe angka tulang panjangkon nami, taringot parboa pir na pinasahatmuna tu hami pargellenganmuna. Sibotboti ma hami sian bona suhut marga Naimaho. Mauliate ma. Mauliate. Ndang boi tarbalosa nang sipata sala au, sai dianjur au anakna on. Ditaon ho do udas ni ari i, holan humongkop gellengmon. Asa boi taruli tu au manomu au manaro. Mauliate ma. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma amang. Toho ma ho pardaume di ngolu ni sude na gabe. tinggal ho, nang pe loja ho. Margogo i jurbari do amang inang, di roham, di roham, unang hutau be songon na tinaum i. Mauliate ma amang inang, na uli na lagu. Sahat do, sahat do sude tangiangmi tu hami gellengmon. Jaga be, jala horas. Jadi mauliate be pasahat hami tu hamu saluhutna hulahula nami sapambahenanmuna i. Dison adong dipatompa hami tu sipanganon. Tung songon i pe rupana, las ma roha tondimuna, las ma tondimuna angka tulang. Dohot hamu angka tulang. Tulang tois manang holit nami mardohot hamu. Tung i dope na boi tartompa hami. Asa martangiang ma hamu raja nami. Asa dumenggan muse na niula tangan nami, sian pinahan nami. Asa boi haduan gabe dumenggan muse sian on patompaon nami tu hamu, raja ni hulahulaan nami saluhutna. Songon hata ni hulahulaan nami. Ulang i pariparipari. Horas ma hamuna hulahula nami na mangantong. Songon i ma hami na mangalean marga Naibaho, marga Naibaho. Tung songon i pe angka raja nami. Songon sahat sipanganon pasahat hami tu hamu hulahula nami. Songon boto ma pe hamu, hami marga Naibaho, marga Naibaho. Mauliate ma. Gabe horas amang boru. Iya. Masih jalan, Pak. Jalan, Pak. Jalan, Pak. Hamuna raja ni amangboru nami marga Naibaho. Di na ro hami tu tonga ni tu gogo ni alaman on, i ma na hombar mangulahon adat na tu paradaton i. Marhite i diboan hami songon i las, nang songon i nang dohot dengke na mokmok. Anggiat tutu asi roha ni Tuhan gabe manumpak na pasupasu di hamuna saluhutna amangboru nami marga Naibaho. Asa sahuton nami songon sidok ni natuatua, asa bagot do na marhalto, dolok do na marrobean. Horas ma hamu saluhutna amangboru nami na mangantong, songon i ma hami na pasahathon. Emma tutu. Boru di hamu. Iya. Hatop hamuna dililit andormu. Sai marlabu i ma inang parsaulian di hamu. Di atas pasupasu dohot dengke na mokmok. Anggiat ma tutu mokmok hamu di poda ni ari on. Tumbas hamu. Hami. Dengke on ma na pangantormuna. Las ma roha ni Tuhan, las ma roha ni Tuhan. Dohot nai ma pada di pasupasu. Asa sahat tu jolo ma sahat ma tu bontean ni Silaban. Hupasahat hami dengke na mokmok on tu hamuna. Leleng ma hamu mangolu, jala huhut ma horas horas. Ima boru da hela nami on, tingki sonang manang susa. Sineganegal dohot indahan na las. Las ma partondion tu angka ari na naeng ro. Marhitehite pasupasu na dipasahat Debata tu hamuna. Anggiat tongtong diramoti Tuhan hamuna tu angka ari na naeng ro. Songon i rupana nami, di na Jahowa unang pangarahutna. Songon on pe na tong, patupa hami, seguran ma pinasuna. Emma tutu. ruas dohot pangula ni hurianta, rap dohot punga nina ni hurianta, di pesta las ni rohanta mangkalashon di naung pinasahat ni Tuhanta di hamu pasupasu parsaripeon i. Sai manjangkon ma tondimuna tu joloan ni ari on, disahaphon Tuhanta ma angka pasupasuna di hamu dohot angka hatiuron na laho mandalani ripa na imbaru hamu ate. Tuhan ma na sai tongtong mamasumasu hamu dohot na sai tongtong mangaramoti hamu di pardalanan ni ngolumuna sian tingki on sahat tu tingkitingki angka na naeng ro dope ate. Di hamu amanami dohot inanami, tung songon on pe amang, di parjongjongnami, punga nina ni hurianta dohot angka utusan sian ruas dohot pangula ni hurianta, mangkalashon di las ni rohanta di bagasan tingki on, di naung las rohanta amang, manjalo pamasumasuon pardongansaripeon ma ianakkonta, ianakkon ni huria i sian bagas joro i. Laos tauduti ma muse manggarar adat na gok tu hulahulanta marga Sianturi. I ma na tahalashon di bagasan tingki on. Molo hami sian pangula ni huria dohot ruas ni huria dohot punguan dohot angka seksi-seksi, pasahathon tu Amanta na martua Debata, sai dipasahat ma damena sian na mamungka sahat tu na mangujungi annon di angka paradaton na naeng siulahononta di pogu ni alamanta on, dame dohot angka las ni roha ma dipatupa-tupa Tuhanta sian na mamungka annon sahat tu na manimpuli. Satu, dua, tiga, ya. On ma tahu-tahu tu nasida. Ulu mulak. Tu hami donganmuna sahuria. Tu boru nami. Jadi molo hami mandokkon songon na nidokkonmuna i nangkaning. Sude ma da boru nami, sude ma. Lam tu sada ni roha. I ma pangidoanta nangkaning. Alai mauliate ma di pangidoanmuna i, sai anggiat ma ditangihon Tuhanta i. Molo pe tung songon i pelayanan nami tu hamuna. On ma ulu mulak do hita, hita da maranggi. Pomparan dohot putus raja Naibaho. Raja Naibaho saluhutna. On ma ulu mulak do hita, sar mambagi hita. Sidok boti. Mauliate. Suhuton baen ma amang na tabo tortoran i. Olo. Sibagandong parnomburan Sirajoloan. Arisan Sirajoloan, asa ro hita tuson, asa tapasahat siluanta tu hasuhuton. Arisan pomparan ni ompunta Sirajoloan, boru, bere, ibebere. Jadi, ala nunga songon i nuaeng, on mardalan do tu tulang Sinura. Bodo umpotohon sada manuk hasian na songkona. Ise ma sijalo toruan, bodo umpotohon. Sonari hupasahat ma jo tu ho. Molo hami mangkulanjangan mangkon na sasing salang. Adong pe na marjambaran do dongan tubu na dison. Sonari hupasahat ma tu. Jadi songon i ma marhahamaranggi. On ulu mulak hita, jambal padambol. Non, tu pomparan ni ompung Naibaho Siahaan. Pasahat ma tulang hami. Naibaho Sangkaraen. On ulu mulak hita, Naibaho Sangkaraen. On ma di hita. Naibaho Siahaan. Naibaho Sangkaraen, on ma ulu mulak hita. Naibaho Sangkaraen. Naibaho Sidauruk. Naibaho Sangkaraen, on ma ulu mulak hita. Dongan saboru nami Sombing, on ma ulu mulak hita. Dongan saboru nami Sombing. On ma ulu mulak hita, dongan saboru nami Sombing. Gabe jala horas. Di bagasan las ni roha. Jadi abang dohot angkang, ro do hami sian pomparan ni ompunta Sirajoloan arisan i. On ma bunian tondi. Hita marlas ni roha disi. Jadi tung otik so sadia pe annon dipasahat arisan i, anggaran ni dasarta i do na tabaen, hita do na mambaen, hita do na manjalo. Jadi sai pasupasu Tuhanta ma i, otik so sadia pe annon na tarbaen sian arisan i. Sai Tuhanta na manggohi pasupasuna. Sarupa do, sarupa do. Arisan Toga Sinaga, asa ro hamu ni angka dongan nami. Marga Naibaho. Hami sian Partingga Tiga. Grup Partingga Tiga hami. Jadi, na dos saotik, otik ndang pala sihataonmuna, godang ndang sipujionmuna. Sai molo sira ma i, asi ma tu sira. Sai manis ma i tu gula, molo tu gula bahenonmuna. I ma hami na papungu nami sian Partingga Tiga. Jadi, Jadi, di pamasumasuon ni anakta dohot parumaen. Anggiat ma keluarga na bahagia, na naeng sidalanan ni halak i. Situbuhon anak antong i, situbuhon boru tu joloan ni ari on. Asa dohononku ma di anakta dohot di parumaenta. Tangki ma ulubalang, garinggang ma jala garege. Situbuhon anak ma i partahi ulubalang, situbuhon boru parmas jala pareme. Sidok boti ma hami sian STM. Ima tutu parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa i, boi hita marpungu marlas ni roha di bagas tingki on. Jadi dison ro do hami angka hahaanggim, ima pomparan ni ompunta, Ompu Jabongot, na sian Lumban Gambiri, na marhuta di Sigalingging sekitarna. Ima songon na mangkalashon di naung manjalo pasumasuon nangkiningan parsaripeon na imbaru, ima anak dohot parumaenta. Otik dohonon nami sian punguan, sai anggiat ma gabe keluarga na bahagia, keluarga na mangkabiari Tuhan, jala keluarga na tongtong boi sibanggahonon ni masyarakat, tarlumobi ma di keluarganta. Apa so taprima Sidikalang. Jadi las roha nami nang uda, ala sahat do undanganmuna tu hami. Jadi molo pe mungkin songon on parro nami, marroha baenon ma nang uda. Ya, alai sada las ni roha di hami, khususna SMK Prima Sidikalang, boasa hal seperti ini jarang-jarang terjadi. Ya, alumni dipertemukan menjadi satu dalam ikatan pernikahan. Jadi untuk adik kami, Mikael, dohot pariban nami, ya, Lasria. Jadi kami tahu mungkin posisi kalian saat ini, ya, setelah membentuk rumah tangga, ada yang di luar, ada yang tetap di Indonesia, tapi kami percaya kalian harus menjadi rumah tangga yang berbahagia. Ingkon sai dos ni roha do hamu antong kan? Nga dimulai hamu rumah tangga on, ingkon dos ma rohamuna, tung songon dia pe annon rencana ke depan, biarlah Tuhan yang memberkati. Gas ma langsung, gas. Iya. Iya, on do temu. Iya, dang terus sonang, boi marjoget, ah. Iya. Iya. Ni hita do. Baen tu Simamora, molo tabereng do suanca. Dua naya, dua. Alai molo au, rejeki ma on di hita. Jadi las roha. Ima nangkiningan. Di sude angka haroro ni keluarga i, ingkon au muna tu dia. Hami Toga Sinaga, hita Toga Sinaga. Boru bere do ibebere. Baru molo songon au mamereng hamu. Ndang dope. Nomor sada ma hamu. Boru bere. Alana ibebere do hamu. Ya, ndang adong nangkin itu na ya, nangkin ibebere pe hamu, ihuthon hamu. Na sian hamu halak on, ihuthon hamu, sian hamu, ihuthon hamu dohot angka sian raja. Olo, olo. Au. Mauliate, daraku. Na holan on hubereng nangkiningan i. Torop ma ia hape marga Naibaho on. Boru bere jalo hamu da. Dohot si Raja Ulu. Alai anggo ama Naibaho ndang adong. Alai boru bere. Mauliate ma nang dohonon nami tu hamuna. Bala ro do sude angka keluarga hubereng. Na tape na so ro hulala satolop di angka ulaonta na denggan. Punguanta Toga Sinaga, ro i boru bere, ibebere. Tung songon on pe haroro nami, bala las ma rohamuna. Na mangkalas simatua, simatua ni boru. Jala na naeng sipasupasu nami tu hamuna, nga ro anggaranta i. Simatua ni boru. Jadi songon dokkon na matua do simatua. Di tintin ditompa, golang-golang do i pangarahutna. Baen ma si Silaban do Siregar. Haroro ni punguanta. Silaban do Siregar. Hamuna pasu-pasuna. Iya. Iya, sasibobo. Berapa satu tuh? Satu. Oh, pinomparna. Iya tuh. Pasatu iya. Jadi na sian campur Siburian, eh? Boru Siburian na sian Sibobo. Bagus, bagus. Iya, baik, iya, iya. Boru, bere, lae Karo Pindolo. Na sian lae Karo. Boru, bere na sian, boru, bere na sian Pardamean. Pardamean. Si Siasimulu. Hela nami si Siasimulu. Ulang, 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 ulang. Boru, bere na sian Pardamean. Ma, Dasiri, masa. Laho na kalak Dasiri. Ma, jadi ima hata ni boru. Oh, Lae Bale. Boru, bere na sian Lae Bale. Lalong me. Sadia. Sadia tu rumah.